Alum kơ ƀĭng dôk hmư̆ ksiêm hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hŏng asăp blŭ Klei Aê Diê, dưi mđung hlăm website Sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk ala čar Việt Nam, kwar Dhŭng. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, hruê anei drei srăng hrăm mbĭt ksiêm mĭn klei hriăm mŏ kŏ Đăm huĭ tŭ klei dleh dlan kyua Khua Yang, mă hlăm trăn Klei Aê Diê Blŭ Y-Mathiơ 1, êlan 18 truh êlan 24. Nĕ snei klei arăng kkiêng kơ Yêsu Krist: Amĭ Ñu H'Mari bi čuôp leh hŏng Y-Yôsep. Êlâo kơ diñu bi dôk mbĭt, H'Mari ƀuh ñu pô dơ̆ng tian leh hŏng Yang Mngăt Jăk. Ung gơ̆ Y-Yôsep jing sa čô êkei kpă ênô, amâo čiăng bi hêñ gơ̆ ôh, snăn ñu mĭn čiăng bi lui hŏng klei hgăm. Ƀiădah êjai ñu mĭn snăn, nĕ anei mâo sa čô dĭng buăl jăk Khua Yang bi êdah kơ ñu hlăm klei êpei, lač, Ơ Y-Yôsep, anak čô Y-Đawit, đăm huĭ ôh mă H'Mari jing mô̆ ih, kyuadah gơ̆ ba tian kơ anak anăn hŏng Yang Mngăt Jăk. Gơ̆ srăng kkiêng kơ sa čô anak êkei, leh anăn brei ih bi anăn ñu Yêsu, kyuadah ñu srăng bi mtlaih phung ƀuôn sang ñu mơ̆ng klei soh digơ̆. Jih jang klei anăn truh čiăng bi sĭt klei Khua Yang blŭ leh hŏng ƀăng êgei khua pô hưn êlâo: Nĕ anei, sa čô mniê êra hrông srăng kkiêng kơ sa čô anak êkei, leh anăn arăng srăng bi anăn gơ̆ Êmanuel, čiăng lač, Aê Diê dôk mbĭt hŏng drei. Tơdah Y-Yôsep mdih pĭt, ñu ngă tui si klei dĭng buăl jăk Khua Yang mtă leh kơ ñu. Ñu ngă klei bi kuôl hŏng H'Mari. Êlan kliăng klei hriăm hlăm hdruôm hră Y-Mathiơ 1 êlan 20b: Ơ Y-Yôsep, anak čô Y-Đawit, đăm huĭ ôh mă H'Mari jing mô̆ ih, kyuadah gơ̆ ba tian kơ anak anăn hŏng Yang Mngăt Jăk. Klei êmuh ksiêm mĭn kơ klei hriăm hruê anei: Ya klei Y-Môis tuôm tơdah thâo mô̆ ƀuăn pô ba tian leh? Ya ngă ñu amâo huĭ ôh mă H'Mari jing mô̆? Ya klei hriăm diih mâo mơ̆ng klei Y-Yôsep tŭ klei dleh dlan kyua Khua Yang? Ơ ƀĭng dôk hmư̆, bruă H'Mari ba tian hđeh điêt Yêsu mơ̆ng klei myang Yang Mngăt Jăk jing sa klei bŏ hŏng klei myang leh anăn mâo lu klei êmuh. Pô tlă anăp hŏng klei anei kjham hĭn jing Y-Yôsep. Ñu khăp snăk kơ gơ̆ ƀiădah si srăng ngă anei? Ñu tlă anăp hŏng klei hrŏng ruah dleh dlan snăk. Tal sa, tơdah mă H'Mari jing mô̆, ñu srăng tŭ klei hêñ kyua hđeh điêt amâo djŏ jing anak ñu pô ôh. Tal dua, tơdah ngêñ kyua mĭndah gơ̆ mplư pô, năng ai ñu srăng ba H'Mari ti anăp sang phat kđi kơ arăng bhĭr boh tâo tơl djiê Klei Mtô Mñă Klei Bhiăn 22, êlan 23 truh êlan 24. Tal tlâo, kyua jing mnuih hur har hlue ngă klei bhiăn, anăn ñu mĭn čiăng bi lui hŏng klei hgăm êlan 19. Năng ai ñu ƀuh klei anei jing dưi ngă hĭn anăn ñu bi mĭn kơ klei anăn. Y-Yôsep brei bi mklă ruah lui kyua H'Mari amâo djă pioh klei ƀuăn, hđeh điêt amâo djŏ jing anak ñu, anăn ñu kăn guôn klam rei klei anei. Ƀiădah Aê Diê ƀuh mâo klei ruah jăk hĭn kơ drei bi mĭn. Hlăk êjai ñu mĭn snăn, nĕ anei mâo sa čô dĭng buăl jăk Khua Yang bi êdah kơ ñu hlăm klei êpei, lač: Ơ Y-Yôsep, anak čô Y-Đawit, đăm huĭ ôh mă H'Mari jing mô̆ ih, kyuadah gơ̆ ba tian kơ anak anăn hŏng Yang Mngăt Jăk êlan 20. Mta phŭn dĭng buăl jăk Aê Diê lač kơ Y-Yôsep đăm huĭ ôh mă H'Mari jing mô̆ kyuanăn jing klei Aê Diê čiăng. Dĭng buăl jăk bi mklă, hđeh điêt Yêsu H'Mari dôk ba tian jing kyua klei myang Yang Mngăt Jăk, amâo djŏ kyua klei bi mguôp mơ̆ng kđeh asăr asei mlei ôh. Dĭng buăl jăk lŏ brei thâo, hdră kñăm klei kkiêng kơ hđeh điêt Yêsu jing čiăng bi mtlaih phung ƀuôn sang Ñu mơ̆ng klei soh digơ̆ êlan 21. Thâo kral H'Mari ăt dôk djă pioh klei ƀuăn leh anăn hđeh điêt Yêsu jing Pô Bi Mtlaih mơ̆ng klei ƀuăn mơ̆ng êbeh 700 thŭn êlâo êlan 23 Y-Êsai 7:14, Y-Yôsep gưt asăp Aê Diê. Ñu ngă tui si klei dĭng buăl jăk Khua Yang mtă leh kơ ñu, ñu ngă klei bi kuôl hŏng H'Mari êlan 24. Tơdah thâo klă klei Aê Diê čiăng, Y-Yôsep mprăp klam klei dleh dlan kyua Khua Yang. Hruê anei, đăo kơ Khua Yang, drei ăt kăn tlaih mơh tlă anăp hŏng klei arăng mưč mač, tăp năng bi ti gŭ pô hlăm êa ală čiăng kơ bruă Khua Yang dưi đĭ kyar. Tăp năng ti krah ayŏng amai adei hlăm Khua Yang ăt bi yăl dliê jhat, ƀuah ăl, mčeh luar. Klei bi hmô mơ̆ng Y-Yôsep mđĭ ai drei đăm huĭ ôh kơ klei dleh dlan kyua Khua Yang, brei sĭt suôr hriăm Klei Aê Diê Blŭ čiăng thâo klei Ñu čiăng. Hlăm djăp mta klei, brei knang gưt asăp čiăng kơ hdră Khua Yang jing tŭ dưn hlăm klei hdĭp drei. Ơ ƀĭng dôk hmư̆ khăp hơiêng, ya klei mđĭ ai drei tơdah dôk tŭ klei dleh dlan kyua Khua Yang? Drei hrăm mbĭt wah lač. Ơ Khua Yang jing Pô amâo mlih, akâo kơ Ih brei thiăm ai ktang kơ kâo čiăng hlăm djăp bruă mă kâo mơak srăng tŭ klei dleh dlan kyua Ih. Akâo kơ Yang Mngăt Jăk brei klei êđăp ênang hlăm djăp bruă kâo ngă. Kâo wah lač hlăm anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tlă anăp hŏng klei lông dlăng jŭm dar, knang kơ Khua Yang klei đăo kjăp ktang, msĕ si Y-Yôsep thâo knang gưt leh, gưt asăp Ñu mtă amâo uêñ dleh dlan. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, klei hriăm Klei Aê Diê Blŭ hruê anei truh mông anei mjưh ruê̆ yơh. Hơêč hmưi kơ diih sa hruê bŏ hŏng klei jăk mơak Aê Diê brei, čiăng kơ grăp čô phung đăo kơ Aê Diê tui hriăm klei Aê Diê čiăng leh anăn hlue ngă hlăm klei hdĭp. Akâo kơ Khua Yang đru drei sĭt suôr hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hlăm hdră anei, leh anăn hưn mthâo kơ lu phung mkăn hriăm mbĭt. Ƀuăn lŏ bi tuôm hŏng diih hlăm klei hriăm hruê mgi.